Ah, bukid. Ma, yung buntag kan yung tanan diha. Karon mapay pagabot nako diri sa bukid gikan ko dito sa abot dito sa Linamon sa Malay. Karon ana pagko diri. Kugo na pagko sa ko ang gimbuhaton diri sa bukid. Mo na kon live diri sa bukid. Ning abot. Usa ka diri sa payag. Mag-ilis sa akong ilisong para kang bukid dayon manlaog sa manok. Karon unya mag bidihan ako akong pagpanlaog sa manok. Karon ka bukid manlaog ta sa akong nga buhi manok. Ini siya, belum-belum dia pun dengan pembinaan. Jaraslah ke bukit, aku mau ngebuhi. Apa jadi setangkal? Diri. Bisa. Bisa kebasilan. Biasanya pun sekikas. Kumukid, katong gahapon akong gibidyohan. Nga mga anak ko ana musa unya ato lang tanawon unya og pila ka buok og nakrot na bagay niya pusa unya pugaron to na unya ni kuman nilagkaon sa mga manok dal ka bukid
Karon ke bukit di rilang setataman supaya nato ni unya atong video.